Базарадон центртӕ ӕмӕ дуканиты санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын уӕлдай ахсджиагдӕр у. Ӕнӕмӕнг дзы хъӕуы маскӕтӕ дарын, уыимӕ ма дезинфекцигӕнӕн фӕрӕзтӕй пайда кӕнын. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ радон хатт бабӕрӕг кодтой ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Уавӕрӕй разыйӕ баззадысты ӕви нӕ, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. В свою очередь, вот как бы осуществляйте, пожалуйста, надзор за то, чтобы на территории торгового центра не приходили люди без маски. Дзӕуджыхъӕуы базарадон центртӕм ӕрбацӕуӕг адӕм ӕнӕ маскӕтӕй сӕхи афтӕ дарынц ӕмӕ цыма эпидемиологон домӕнты тыххӕй хъусгӕ дӕр нӕ фӕкодтой. Базарадон центртӕм бахизӕнты ӕппӕт хъӕугӕ фӕрӕзтӕ дӕр ис, фӕлӕ сӕ цӕрджытӕ спайда кӕнынмӕ нӕ тагъд кӕнынц. Центры разамонджытӕ адӕмӕн ӕмбарын кӕнынц, уавӕр ӕвзӕр кӕй у, уый тыххӕй, фӕлӕ сӕм байхъусынц стӕмтӕ. Каждое утро выдаются маски на входные зоны, три входные зоны у нас выдаются всем посетителям, но как бы понимаем, что проходя от охраны 50 метров, маски снимаются. Рынчынты нымӕц ӕрвылбон фылдӕр кӕны, статистикӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕ уымӕн ӕвдисӕн. Уый та уый тыххӕй, ӕмӕ бирӕтӕ санитарон домӕнтӕм куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕсынц ӕмӕ сӕ не ххӕст кӕнынц. Центры кусджытӕ уагӕвӕрдмӕ тынг бӕрнон цӕстӕй кӕсынц, архайынц адӕмы низӕй бахъахъхъӕныныл, уый домынц ӕлхӕнджытӕй дӕр. Во всех магазинах осуществляется маска. Алы дукани дӕр маскӕтӕ дарыны хъуыддаг у ӕнӕмӕнг, ӕнӕ уыдон базарадон центры къӕсӕрӕй дӕр нӕ уадзӕм. Ӕнӕ маскӕйӕ чи рбацӕуы, уымӕн ӕй бахизӕны раттӕм, ӕнӕ маскӕтӕ иу ӕлхӕнӕгӕн дӕр нӕ лӕггад кӕнӕм. Республикӕйы сӕргълӕууӕджы уынаффӕ уагхӕлдтытимӕ тохы фӕдыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ ӕххӕстгонд цӕуа, уый тыххӕй фӕзындысты мобилон къордтӕ дӕр. Ӕрвылбон рацӕуынц профилактикон рейдты. Сӕ фӕстиуджытӕм гӕсгӕ рафыссынц административон уагхӕлдтыты фӕдыл протоколтӕ. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы минӕвӕрттӕ базарадон центры разамонджытӕм сидынц ӕмгуыстады тыххӕй. Сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ ацы низимӕ тох кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр иумӕйаг тыхтӕй. Нӕ хабар уой медӕг ес нӕ хъӕртӕн, алкурдӕмӕ нӕ хъӕртӕн, ма устур тукӕнттӕ ка нцӕ, базартӕ, торговый центртӕ, уонӕмӕ се нгас ка даруй, охранниктӕ ка нцӕ, охранный организаци. Уонӕмӕ курдиади хӕццӕ бацудан ма син курдиадӕ син загътан ӕма ба адӕм медӕмӕ ка цӕунцӕ, уонӕн маскӕтӕ дӕттунцӕ ма син уӕддӕр ну, тухӕн ма кӕнонцӕ, фал син дзоронцӕ кӕнгӕ ке уой фӕдбӕл уой. Уой туххӕн ӕма нез дӕр фидбилиз ӕдта рахезгӕй дӕр ка ну сӕхемӕ дӕр дзурд ӕрхаудзӕй. Е ба исони бони ӕхгӕд ма ӕрцӕуай, ачи бони бони де рбацӕуӕг адӕмбӕл маскӕ бакӕнӕ. Профилактикон рейдты фӕлгӕты базарадон центртӕ ӕмӕ ӕхсӕнадон хӕрӕндӕтты канд санитарон-эпидемиологон фӕтк куыд ӕххӕстгонд цӕуы, уый нӕ бӕрӕг кӕнынц, фӕлӕ ма ныхас кӕнынц адӕмимӕ маскӕтӕ дарын ӕнӕмӕнг кӕй хъӕуы, уый тыххӕй. Рейдтӕ дарддӕр цӕудзысты. Гӕззаты Зӕринӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Дедегкаты Маирбег, Ирыстоны хабӕрттӕ.